aqv. Se yietv dorh faam-cing daic doqc, yie zoih bienv tien jiem lauh buv ndienc jiem hunv orn nzienh. Zorqv bienh nyutc waangh youc bienh singx ziuv, yie zoih jiem ndienc longh cie ngaanh ndienc longh dangv tien fuqv, yie zoih tien ndorngh dic fuqv, yie zoih yiem lorh yangh gaam, yie zoih jauv zaux sic fuqv, yie zoih sic hoiv longh muonh gamh zaaix sic yie gamh zaaix sic mbuv, yie zoih yietc se wuonc nzienh sic zieqv daic doqc jiem njouh cien beng maanc maa buv lu zungv beng. Gorqv nyienh yie zoih gorqv weic cuotv seix miuc-jongc cuotv seix miuc-dingh. Yietc se gorqv nyienh yietc se yie zoih yienh gen maaih cie ziouc daaih lueic eiv zorng cie. Maaih maaz yienh gen ziouc daaih lueic eiv, yietc se zorng maaz zorng cie civ cie njiec gorngv njiec maa dangh laam mv gorngv horh nyienh jih weic yietc se gorngv njiec. Hiaang ndaanh yietc se huoqv bien lih nueic daaih laam mbaac saanh zoiv weic mbaac simv zoiv juaax sux uv cengv saanh yietv bienv mongc saanh gorngv ndienc cengv saanh i bienv mongc saanh loih doz hic tuqc zorng maaz dimv bengx caanv ndaanh. Mv gaamv daaih cingv yietc se nyienh yietc se naaiv yietc se guiv nyaanh buv civ yienh gen zuangv seix nzoih laam daaih tauv minc zinh daaih zaangc dongh corng ciev loih maaz daaih duqv jinx. Ong yie yiemc jinx zeix deic zeiv yiem zeiv yaangh zeiv duqv naah saan duqv muoc jauv daauh yietc se lorqc deic sengx jaax ziev buv njiec cie guan cingv yaangh jaax njiec maa daaih nzoih yiem buv yiem jaaux. Ciev loih maaz daauh duqv jinx maaz daauh yietc se njiec leih buo baaix sux uv zorqv yietv yietv baaix yietc se njiec longc cie i baaix yietc se haac longc maaz saan cie saan baaix laengh guiv yietv mengh. Dorh maaz dimv bengx caanv ndaanh yietc se horpc forng caic jaiv mengh si lorh jiem zoiv baaix baaix nyienh ziangh sorng baaix gueiv ziangh leiz. Cuotv muonh ndaaih yaac caa hiv zuqc si guien mauh fei guien ndaaih yaac jiem mbaaih longc dangv longc ngaah gaux eiv longc fongc ei sorng dongh bung mbaaih zaang naamh bung mbaaih njiec naamh nyienh mbaaih zorqv nyouh nyienh mbaaih youc nzueih zorqv mbaaih zorqv. Nzueih youz mbaaih youz mienh muoz faang doix gaeqv muoz faang mbaaih njiec cie daaih yietv mbaaih zoih daaih yietv njiec cie daaih nyeic mbaaih zoih daaih nyeic njiec cie daaih faam mbaaih zoih daaih faam ziex jinx sux uv yaac jaux mbaaih zienh yietc se zoiv weic. Sengx jaux gorngv nyienh nqoi kouv i saan qiemx diemv yiem buv yiem jaux i saan dimv norm dimv guiex daaih yietv yietc se daaih yietv ziqc binv sux uv deix loc mengh hungh jouc loc zuqc zong suiv waanv mv gaamv dimv guiex. Se naaiv mbaeqv yiem yaangh sic mbuv hiuonx siangx nienh zeqv gong-zoh nyutc zeqv nyietv zeqv sic zeqv gong-zoh hormh hiaang zaux nzic fei yuonh zaux maa gong-zoh hiuonx siangx haah ndaanh bengh maa haah ndaanh bengh ciangx tien muonh baac houv li saac mv guan. Yaangh saan faatv ziz jaux lorngh mengh saan ndaanh nziz jaux lorngh huoc tien saam njiec cie zih ziouv njiec cie ziouv mueiz njiec cie zih ziouv njiec cie ziouv buv njiec cie zih ziouv njiec cie ziouv lauh. Daaih yietv nzueih mengh daaih nyic ziouv zic nyienh louh douv nunc cingv duqv zienh dorh mbaaih duqv zaanv fiuv cingv duqv zienh dorh mbaaih duqv zaanv zaah yietv zaanv huaav weih i zaanv huaav weih buo zaanv huaav weih biaa zaanv guv zaanv siec zaanv hietc zaanv nduoh zaanv. 10 zaanv cin nyienh daaih taux dongh biaa zaanv waanc nyienh daaih taux dongh biaa buv cin nyienh torv baav ni nyienh taaih yiemv daaih nyienh torv baav nyou nyienh luangh houv ziu weih noic fiem qiv beuv noic fiem yietc se yiemv zueiz daaih maanc ndaauh ih ziev suv. Ih ziev yaac se fiuv hinc mv gaamv seng ziou goiv nquinx mv gaamv seng nquinx goiv ziou daaih si seng taux yaac se waangh siangx guangv hiaaux gueic mau ninh zong taaih fuix fuix zong se haac gueix. Ih daaih yaac se feix nyutc haac zunh 30 yaac se zih nyatv hmz meic yaac se zih buonc zaanv lorqc yietv ndongh yaac se ga'zingv. Se naaiv ziouc se faaux niemc cai zong leih sic ziev tongx niemc zorng daauh fuqv muqc nyungc hiuoqv yaac se zih en nimc weic sien morngh leih sic ziev jaa-fin maengc gueih nzuonx lauh. Yaac se naaiv njiec mienh ih liuz yaac se mbih mbenc siouv qiemx mbih mbenc siouc zei gong-guoqv songx zong zeqc beqc yaac se hi li faanh corc caic jaiv sorngc singv yietv mengh ndongh nziv weih zorqv horpc forng caic jaiv. Mengh si yietv juangc i zinx yietv maaz i orn jiem nyietv yaac se ziouc daaih hic tuqc zorng maaz diemv bengx caanv ndaanh. Zinh zei nyaanh zinh yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav daaih hlo doic bieqv faatv zaqc njaaux zong njaaux haac njaaux cin cin si yie maanc maanc yaac se sai-diex. Yaac se aengx houc sin naamh buonv sin dauh zaangc yietc si yietc kaav diemv bengx diemv nzoih taux ov haengh mengh se cing yunh nziec goix haengh nzuonx se cing zuv yuonh muqc nziec sin. Yaac se seix jiem jiem nyienv ih daaih 30 yaac se naaiv hic tuqc zorng maaz diemv bengx caanv ndaanh yaac se haengh taux yietv ndongh jaax-ziouv hiaaux naamh hiaaux niqc gaa muonh ndaauh siangx ziqv zaapv bengx ndaauh ziqv zaapv bengx ziangx baac gaamv orn tuh lorqc maa yaac se saeng yietv qiqv jienv ndoh ciang saeng nyeic yaac se hoic ndaanh. Yaac se ndoh ciang yaac se saeng faam hinc zong baac nzaanx yaac se guei nzuonx jaa muonh dauh zaangc yaac se jouh hiuonx yiem yaangh si mbuv yietv dorngh faam ceng daic doqc orn tuh lorqc maa mv gaamv baaix cing. Yaac se naaiv yietv nzoih yietv nzengc geuv norm zinh zeiv nyaanh zinh yiem yaangh sai-diex. Yaac se naaiv tim daaih hic tuqc zorng maa yaac se diemv bengx caanv ndaanh mengh hiaang. Yaac se siou laengz yietv louh m'se mbienc daaih yaac se suiv wienv m'buo linh kuaa diuv zaanv. Yaac se mv gaamv siou laengz daaih si siou laengz guqc huaax yaac se mueiz diuv hic tuqc zorng maa diemv bengx caanv ndaanh guqc huaax mueiz diuv daav zuqc. Yaac se longh fangx yaac se naaiv zorqv bienh nyutc waangh youc bienh seng ziv yaac se diemv nzoih. Yaac se luqc saac faanx bengx ndaauh diemv nzoih, luqc saac faanx bengx ziangx fuqv siangx jiem ei longh fangx, faanx bengx ziangx fuqv siangx, yangh jaux fuqv siangx, Jiem ei yaac se longc fangx ndaix nziez, yiem yaangh yaac se sic mbuv hortc forng caeqv jaiv mengh si. Yietv juang i zinx yietc maa i orn diemv nzoih yaac se naaiv siangx yuonh yih guonx jienv fong lih nueic jienv fuv lih ndaauh zuqc si haangh nzienh buonv si yaac se haangh haaux. Zong maaih weih en goux zungx jaax-zienc cuotv duqv. Nyieqc guei mv gaamv lunc nyiemc yuoh hmz sai haengh mingh liuh haengh tin ndiev njoux zaaix mienh maanh mv benx haaix diuh suiv louc catv ciqv corc cuc naaiv. Zeiv-siqv an deix, zeiv-baeqc an deix. Zeiz norm naaic ndau mbuo doz zorngc youh, mbuo ndau youh ga'naaiv maiv hiuv. Taux naaiv longc guatc mv baac nzauh mbuo duqv ziex, maiv jomc leh. Yie hanc juv yienx yietv zeiv, yie se naaiv mbaeqv se, yie se juqc yienx yietv zeiv, horc zeih heuc zeih daauh daanh zeiv. Yie se naaiv yaac se guanh cung dimc yaac se yietv zeiv mengh, zeiv mengh se fungx. Naaiv daaih nor japv bun biangh nyei maiv. Lungh naaic nanv bieqc maanh, nanv bieqc maanh daaih ndau maiv. Baac, Leiz mi'aqv nyienh jaax zinh zinh mangc guanv zorc dorngh hnyangx naamh hnyangx ninh zinh ninh sin qiemx ninh zorc maanc ninh cangv ndaanx cien jienv zuqc maengc jaa maanc ninh suiv maanc ninh zuiz ninh maanc caux caux sin yaac se dangv zuqc baac zingx ngaanc nzienh maanc zoix hnyangx ndaanx ninh mbuo zuqc zong hnyangx wuov baac nqaamv ngorc longc baaix ceng. Daaih se baaix ceng yaac se horpc gorngv se jaiv mengh zingh yietv faah nyic ziepc yietv maa nyic orn daaih zingx. Yiem yaangh yaac se Saam sie saam baaix laengz mbuox yie meih longc mbuox meih laengz mbuox yie meih sic ziv singx lorh zoux lorh daaih, laengz zoux zoux Jiem mbaaih longc dangx longc ngaah gauh ei longc dongc ei sorng dongh bung mbaaih siangx naamh bung mbaaih hlaax naamh bung mbaaih zorngv. Douc waac zinh zeiv yaac se yiem yangh singx haaix nyungc doic camv saamv mingh ndau jiex Ndaauh nzuonx mienc, laeh mienh tengx dongh fangx gongx nzoh loix, ndaix nzic i sic ziex lunc waac loix ngaengc. yaac se zoix lorz hinc zong li noic daanh tengx yietv mengh ndongc nzic i yaac se horpc forngx caeqv gaaih mengh sic. Cien tong yaac se ndaaih saam ndaaih sic juangc yaac se hatc hauv yaac se i ziex. Buv mengh yiem fuqv dengh gaax naaiv zongx yaauc ndaaih nyic ndaaih saam juangc i ziex. Yietv cuix nyic buv saam jouh yaac se i ziex giuv baav hoic ndaanx sic yaac se faaux zouv yaac se liouh linh fangx teix cien tong buv mengh yiem fuqv dengh gaanv. Buv kuv daaih gaax laapv la'tengx saeng gorx jiex la'tengx ngaah wuonc. Yaac se gaax li zongx saeng o nguaaiv li zongx saan naaiv zongx weih saan mengh horpc luv zongx saeng gorx nyienz huaanc lauh ziv zaauv. Huaanc aav zoih i jomc yaac se huaanc huaanc zoix lorz hinc zong li noic. Hiaangx ndaanh li noic yaac se zoix lorz daanh tengx yietv mengh ndongc nzic yaac se horpc forngx caeqv gaaih mengh sic. Yaac se ziouc loix yaac se lapv guoqv yiem gaanv cien tong ndaaih sic juangc yaac se hatc hauv i ziex. Cien tong buv mengh yiem fuqv dengh ngaah gaanv naaiv ndaaih sic juangc i ziex mingh nziaauc sienh naaiv tongx ngaah nyitc nyitc zoix orn. Yaac se siangx nzengc i ziex hatc hauv yaac se siangx nzengc i ziex siemx saa guoqv siang o ziemx sueih loix yuonc. Yaac se mingh nziaauc sienh tongx ngaah yaac se baav sic yiem genv caa niv siangx sen zorv hauv. Baav sic caa niv yaac se haah sueih zorc longx i ziex baav sic caa niv jouh nyouh zaangc tanh baav sic caa niv njiec sueih zaangc ngaanc. I ziex zouv buv weic gaax sienx naaic orn zaangc yaac se zaangc zoix yaac se zeuv se faaux hiaangx gaax sienh zaangc zoix. Naaiv gorx yaac se buonv faang diuh mienh yaac se diuh ndaaux zong yaauc yaac se dangh yaac se sic zieqv. Dangh sic zieqv yaac se gaax sienh yaac se orn zaangc baav sic zaangc zoix haiz coux deix daaux yaac se zong yaauc zuqc zeuv se faaux hiaangx. Naaiv yaac se mbeix aav dangh sic zieqv yaac se orn zaangc zaangc zoix yaac se yaac se mbaengx ngorc buonv faang diuh mienh zong yaauc yaac se mbeix aav zeuv sic zieqv. Naaiv orn zaangc yaac se zaangc zoix dangv ngaaz buonv faang yaac se diuh mienh yaac se zong yaauc ninh weic sienh morngv leih sic zieqv gaax sienh orn zaangc zaangc zoix. Yaac se mbeix tongx doqc kueih ndaah buonv faang diuh mienh faang dangx guqv weic sienh zuqv gaax sienh orn zaangc yaac se bieiv coux deix daaux guanh gueic. 12 minh yaac se qin linh ciang sin yaac se mengh nyatv yaac se saeng faam ziv nyatv. Tien faanv gaaih aeqv, ndau kaux yiemc yaangh sic mbuo, yaac se goiv zengx sic namx buonc saan ndaauv siangx, yaac se nzorng jei huaav oqv nzorng saan nguaaz goiv, uv puix huaav weic cien ndongh yuonc moc maanc ndongh haav ormx lingh sanx zien baac jiem lingh guaiv ziem baac zic. Dongh tengx ndaauv siangx huaav weic yaac se daic sic guienh tengx siouv sic heuc ndorngx aac sanx zaauh muonv nguaaz aeqv, zorng qiv yaac se saax ciangh li noic, daaix ceng yienv jinx zienh maengx aac ciangh sanx weic ndaauv nzuonx mienv. Fuqv siangx maux nyienz buonc saan ndaauv siangx jiex se guqv weic sienh zuqv yaac se ziepc minc yaac se weic 12 minc qin linx ciangh sin yaac se lorz nzengc faanv gaaih aeqv, caeqv saan caeqv mengh gong cih i yaac se kaux nyangx kaux yaac se lueic lengh luc sic ndorngh gorqv ziouc saan daaih ziangx. Maiv saac ciangx yaac se li noic naaic zorqv yietv jinx zienh maengx aac weic ndaauv nzuonx mienv dorngh tien faanv gaaih dorngh div faanh muonz aac guienx tengx faanv duonv kaux mengh saan ceng daaih doqc ov yaac se mbeix lengh sic lengh buv duqv daaih tienx naaic cuonx naaic dongh dauh naamh dauh sic dauh baav dauh seng guonx naaic dongh daanh zorqv saaux faanh daaih cuotv, mbeix zorqv saaux faanh caatv youv saaux faanh leiz aac saan zaauh muonv nguaaiv wuonc toi juov haav. Kaux mengh yaac se siangx seng nyunc daaih guv jongc saan ceng daaih doqc horpc luv zongx seng jitv zoix saan ndaanc. Weic mengh zengx jinx yaac se weic mengh zengx jinx yaac se ziouc lorz nyangx kaux yaac se aac nyangx kaux yaac se ziouc lorz nyutc waangh maanv suiv luv yie yaac se yietv leiz taaix yiem yie leiz taaix yaangh taaix baeqc seng kuonx naaic tov se dongh dauh seng guonx lueic ndengh gorqv nyienz caa qiv yaac se ziangh guonx suv gorngv. Suv gorngv yaac se saac ciangx li nueiv nguaaic hinc juv haav weic mengh zengx jinx yaac se horh hiuonx yaac se biei weic guqv weic fin-zouv yaac se zinh daaih yaac se mbeix saeng-soix yangh gen siv siangx. Suv qiex yaac se baav menc, yaac se baav si haaix ndiouh saauv hoix guiex corc, yaac se baamh zuqc maaih sor maaih mbaamz guiex corc cingx daaih maengx guei nzuonx lauh ov. Maaih zuiz yaac se maaih winh jaiv winh, maaih siou jaiv siou, maaih zuiz dorngx tien caeqv aqv, nzanc zuangx se jiem nyienv faanh leiz. Meiv dorngh tien yaac se paan naaiv duonv, deic duqv ciemx ndaauh, deic duqv ciemx mueiz, yaac se ciemx gong yietv dueiv, ciemx muv yietv sorng aac, faanh sorc yietv mienv mbaangc ngaangh yietv naaiv ndiouc, deic duqv ciemx maaih ndaauh, yaac se deic duqv ciemx mueiz, ciemx gong yietv gorv, ciemx muv yietv sorng. Nyunc naaiv se nyunc waangh duonv daav aqv, cien nienv yaac se yietv ndongc gaav ziqv. Laaix yietv ndongc yaac se gaav ziqv, yaac se caeqv saanh yaav hiv, caeqv sengx yaac hangx aac, gauh nyunc yaav hiv yaac se, laaix yaac se gauh nyunc yaac hangx nyienc sic, wiev horpc gueiv sic wiev horpc, jiem muoc yaac se suiv touv yaac se wiev horpc, nyienc horpc yaac se jaax zoih yaac se horpc zinh dongh sai aeqv, horpc maav dongh nyic gorx, horpc caux dongh taamh, horpc aqv siangx, dongh gorqv huaax weic dongh haaix, naamh gorqv huaax weic naamh haaix, sai gorqv huaax weic faix haaix, baav gorqv huaax weic baav haaix, huaax jiem loz guon cing hoc siv haaix, loz guon longc jongc siv ndian, siou jiem yaac se gaax ndaauv, se yaac siou jiem yaac se gaax muonc ndaauv siangx, hinc zongc liz nueic 30 mienh dingh 40 yaac se mienv haauv, cing daic sai longx ziqc nyanc naaic, naamh nyienh mbi mbenc niv nyienh torv caatv ov, sai longx gorx jih mbienv dipc, dongh zongc huaax benx tiec zongc aac, huaax benx ngorc mauz lorqc deix nyouc nyouc nyanc nyanc, mienv muoz daav porv yienh sengx aac, se yaac se siou jiem yietv buix yaac se i zieqv, yietv cuix nyic buv saamv jouh sic jiem aqv, hatc haauv i zieqv luv luv suonh tongx, luv luv faanx naaic mengh aac, gaax lic zong se nguaaiv lic zong saanx, yaac se zongc weih saanx mengh, yaac se ziepv lengc, yaac se gaax ziqv siouc zei gong-guoqv, yaac se song zongc zeiv beqc hiv lic baamh corc caix gaaiv, yaac se siangx nzengc i zieqv gorqv nyienz, yaac se ndau zong muv maac orv juov haav muc haic, yaac se nyaah ceiv cou louh, yaac se daanh borqc mbe, yaac se ih siaam daanh borqc nyaah ceiv cou louh, yaac se kaux mongc yiem ganh, yaac se nziex goiv yiem ganh nziex goiv, yaac se liangx mengh liangx saam mengh yietv mengh ndongc nzic i cai gaih mengh aac sic, dorh jienv cing-sen fiuv jienv horh dorngx aac, dorh jienv yaac se dorh waac ziangx jouv, fiuv waac waac ziangx nyinc aac, liouh lorz junh zeiv yaac se waac dauh baqv ti yiem gen zeiz ganh hiuv mueiz, saanx faanh i zieqv ov se faanh aac nyinh nyic, yaac se huaanc aac zoih i jongc aac i zieqv baav doz, seng jauv aapv doz i zieqv baav mengh cengx caav zauv zongh hiuonh mengh laeh. Baac dauh oc, ziouv nzoih lamh, faanh fuoqv mbe ceng sic, sic baav doz, nyinh i baav zaanc oc, sic baav hnaangx, caux sic i ceng yienh oc, ceng zaanc, baac dauh corc hnaangx oc, yangh laangz. Yienh ninh mbe corc hnaangx mbe nyunc yangh ziouc jomc zauh, mbe nzamc oc, hiv nzauh nzauh, yietc camv mbe dongh faaux corc muonc nyanc, baac dauh corc se ngorc ziouv jienv sic, corc jiex ceix naamh maanc ceng, jiem zauh nzamc oc, lengv siang sic, yienh sic mbe jiem zuonx oc, mienh ceng siang ceng, maiv zuov ndapv maiv kuaaiv haic oc, yie nzoih siang ceng, siang ceng, dorh dorh siou siou juov hnaangx oc, dongh naaiv yangh hnaangx mbenc buo hnoi, ngaanc saeng jiem daaih caangv juov, tongx hnaangx sanc, orn mbenc buo hnoi lorz ziangh ceng, nyanc mbaac nzangc nzangc oc, duqv leiz benx, nyanc mbaac ceng sanc mbenc yaac samv bienc, ceng sanc oc, samv bienc oc, duqv hiaangx ndanc. Ndiouh porv mbenc ndiouh guaix mbenc hnangv gorngv mbenc yaac samv, cuonx porv sanc ndaauv oc, ndaauv dorngx, ndaauv mbenc corc caanv oc, dongh fangx siangx, sic tien muonc haaix. Yangh hnaangx mbenc buo hnoi, ngaanc saeng jiem daaih caangv juov, tongx hnaangx sanc, orn mbenc buo hnoi lorz ziangh ceng, nyanc mbaac nzangc nzangc oc, duqv leiz benx, nyanc mbaac ceng sanc mbenc yaac samv bienc, ceng sanc oc, samv bienc oc, duqv hiaangx ndanc. Ndiouh porv mbenc ndiouh guaix mbenc hnangv gorngv mbenc yaac samv, cuonx porv sanc ndaauv oc, ndaauv dorngx, ndaauv mbenc corc caanv oc, dongh fangx siangx, sic tien muonc haaix. Mbaaih zoih weic ndaav ceng sanc, ceng seix sic nyanc oc, ndiouh porv sanc, seix sic nyanc oc, ndiouh porv, ceng seix doz, ceng seix doz, muonc seix doz ndaanv oc, doz ndaanv, ceng ziqc doz ndaanv oc, huaanc lauh zoih, huaanc sanc oc, zoih weic zoih hiaangx ndaanv, ziqc nyanc hnangv gorngv oc, lorz ndiouh guaix zong guonx oc, huaanc hiuv ciangx mbiv corc hiv ceng zong sengx, lorz guv corc sengx oc, gaanv zorc ceng, ciangx mbiv sengx, ciangx mbiv corc qiex mbaaih zong sengx, lorz guv corc sengx oc, mbaaih zong sanx, saang mbiv mienh siouc corc heuc, yuonx mongx ndaanv nziex oc, lorz guv sengx, daaih ziqc jiem yienh oc, saau hoc fuqv, mbaeqc ziqc nyanc, saau fuqv ceng sanx loic, saau fuqv ceng sic oc, sic ceng sengx, mbaeqc yiem yaangh nyic hlaax tengx wuonh loic, ceng sic duqv ndaanv oc, huaanc lauh zoih, hongh saang yaac siouc horv yiem ganx, aengx horc hiaangx ndaanv weic, yiem yaangh nyic hlaax horv ziqc nyanc, samx lorz aengx horc hiaangx ndaanv weic, yiem yaangh nyic hlaax horv ziqc nyanc, zuqc zungv mbiv hiaangx huoqv zanc hiaangx mbuox, mbaeqc jauv nyanc hongx doic yietv luqc hiaangx, zorqv bienh mbiv mbaav zoih naamh nyanc weic, youc bienh mbaav zoih niv nyanc horngc, daaih sanv mbiv tuonv haax jiem cie zoih, maiv siouc sanc zorngx gorx gorngv hiaauv ndorngx, mbiv guv ga'zic sic fongx, zuqc zong hiaangx mbuox siangx ceng dengv ziangx oc, haav ndaanh bengx maah. Dorngx ndau buoz gorngv buangh wangc singx daaih buonc guv seng nyanc, zaax ndau orv huv biei taaix zuqc ga'sienx zungv wangc zungv siangx oc. Buoz gorngv juov hlaax singx loz mv bengx maah, yaac orv singx zongx ceng seng doqc, ceng seix doqc ndaanh mbiouh porv sanx, ceng seix doqc ndaanh oc mbiouh porv seng. Cong guonc oc, wangc hiuv zoih hiaangx ndaanh, cong guonc mbe wangc hiuv hiaangx ndaanh zoih, buv orn gaax zic wangc cien mienh, buv orn mbe gaax zic cien mienh wangc, mv guv fongc dangh sapv maanc corngx, ih nzoih muonc laanh oc gaaix muonc, laangh liuz gouv ngongh muc maanc qienx, caqv zaaix oc, aav naanc siangx sic qienx, wuonh zoih dic cic gorx hangc yaauc.